Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Ya ilah, rungkat lagi aja ini. Tapi tenang aja dah, duit dari Bang Toing masih banyak. Jadi masih bisa depo lagi. Depo lagi kuy. Mana ini skater langka amat ya? Udah punah kali ya skater. Ya ini mah di setting ini. Ram, ada duit nggak di rumah? Gue mau minjem pacul sama dia. Gue mau bersihin kuburan Bapak Gono. Ada kali Mang, saya nggak tahu. Buset ya, lu main slot kam? Kagak Mang, kagak. Itu punya skater, emang gue budek apa? Kagak Mang, saya lagi main demo ini. Beneran dah Mang. Dah, Mang Toing dah saya bener dah. Malah dapat skater gratis lagi. Jangan-jangan duit yang kemarin gue kasih lu depoin ya? Kagak Mang, saya depo pakai pulsa ini. Tuh kan bener, lu main beneran. Ya, keceplosan dah. Ngapa Ing? Wer, emang bener lu mau ngusir Sungkem kemarin? Lah, kagak Ing. Terus dia udah bayar kontrakan belum? Lah, belum Ing. Udah 2 bulan belum bayar dia. Kabur. Rasain deh lu Kem, makanya jangan mau ngakal mulu lu. Kualat deh lu. Emang ada apaan Ing? Kemarin Sungkem gua kasih duit, katanya buat bayar kontrakan sama lu Wer. Didepoin sama dia. Buset, bener-bener dah Sungkem. Emang hidup susah, masih main slot aja. Udah susah, makin nyusahin aja Sungkem jadi orang. Ada ya yang begitu? Andainya masih ada, mungkin tak serindu ini anakmu menahan rindu. Bentar lagi bulan puasanya. Semoga kau bisa full puasa tahun ini. Kalau kangen mah datang ke kuburannya Mang, bukan dikeluhin. Buset ya, kadal pasir. Datang dari mana lo? Udah ada di belakang gua aja. Saya mah di mana juga ada Mang. Udah sono Mang, nyekar. Nyalu juga kangen Mang, di sono pengen lu tengok juga kuburannya. Minimal bersihin kuburannya, terus doain Mang. Iya juga sih, tapi gue bisanya Al-Fatihah doang Meng. Al-Fatihah doang juga Mang, udah senang banget nyalu. Apalagi lu bersihin kuburannya, udah pasti bahagia banget Mang nyalu. Oke, ayo Meng bantuin gue nyebutin rumput ke kuburannya gue. Ayo Mang, saya juga kalian mau nyekar juga ke kuburannya saya. Saya juga sebenarnya kangen banget Mang amannya saya. Tapi kalau cuma saya keluhin rasanya kagak abdul Mang kalau belum ke kuburannya langsung. Ya udah ayo Meng, kita ngambil pacul dulu baru ke kuburan. Gas Mang. Akhirnya kelar juga Meng. Gimana sekarang perasaan lu Mang? Lega Meng, berasa kayak ringan aja beban perasaan gua. Sama Mang, saya juga udah lega kalau udah ketemunya saya di kuburan Mang. Ya udah, ayo cabut Meng. Ayo Mang. Mang, ono Mang Toing bukan Mang? Mana? Noh, kuburan belah pojokan Mang. Wah, iya ono. Toing bukan ya? Coba kita deketin Meng, siapa tahu bener Toing. Mbak, ini Toing Mbak, anak pungut Baba yang Baba warisin tanah 3 meter. Meskipun Toing bukan anak kandung Baba, tapi Toing sayang sama Baba kayak Baba sendiri. Toing janji Mbak bakalan bahagiain Nyamunaroh. Sekali lagi terima kasih ya Mbak, udah jadi bagian orang tua Toing yang mau membesarkan Toing seperti anak sendiri. Mudah-mudahan aja Baba udah ada di surga. Amin. Buset dah, kapan datangnya lu? Udah ada di belakang gua aja. Tadi pas mata lu merem Ing. Makanya kalau doa jangan merem, Mang. Ntar yang ada besek lu hilang. Bisa aja lu, bisa lu banci. Ya udah, kita cabut ayo, ngopi di rumah gua. Makanan banyak kalau di rumah gua. Kalau bisa pada nginep dah, ntar malam temenin gua. Lah, ayo terus gua mah. Ayo, Mang, tapi saya kagak nginep ya. Pulang malam aja bini saya bawel banget, Mang. Apalagi pulang pagi. Ntar yang ada nggak dikasih jatah malam Jumatan, Mang. Kan bisa conglai, Meng. Percuma saya punya bini kalau masih conglai. Sekali-kali, Meng. Wah, kakak. Ya udah, ntar gua usah nginep lu, Meng. Ayo dah. Oke, semua udah ada. Tinggal nyari agen kelapanya doang. Katanya sih Bisul punya kenalan agen kelapa. Tapi bener kagak ya? Gua ngeri-ngeri dikit ini urusan sama mantan bandar. Tapi ilok dia belum tobat, abis di penjara. Gua telepon dulu dah. Halo Sul, lu di mana? Itu bener lu punya kenalan agen janda muda? Maksud gua kelapa muda. Kenal buat janda lu? Ya udah lu ke rumah gua sini, kita omongin di sini. Oke, ditunggu. Mudah-mudahan aja usaha gua bisa maju, biar bisa beli baju buat lebaran, bisa beli motor baru. Kalau bisa beli mobil molen, biar gua bisa cor semua jalanan. Kakak. Assalamualaikum, Mang. Waalaikumsalam. Nah, Bisul nih kayaknya. Gimana, Mang? Jadi kagak? Kalau jadi, saya langsung OTW nih ke rumah agennya. Jadi, Sul. Tapi bener kan lu punya kenalan agen kelapa? Lah, bener, Mang. Emang apa dah? Kagak. Gue mastiin doang, Sul. Yaudah nih duitnya. Pilihin yang cakep-cakep kelapanya, Sul. Kalau bisa yang airnya kayak Sprite, Sul, ngerenyes di tenggorokan. Iya, Mang. Tenang aja lu. Ya udah, gue percaya dah sama lu. Iya, Mang. Udahlah ini, lepas. Kapan jalannya saya? Iya. Ya udah, hati-hati, Sul. Ingat, Sul, biar Danta ya punya urusan. Iya, Mang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau gua lihat gerak-geriknya sih udah berubah itu bocah. Tadi aja baru nyampe pakai assalamualaikum, terus baliknya assalamualaikum lagi. Udah caranya Danta ini mah. Bismillah. Mah. Ada apa ya? Ini kan bahan-bahan udah ada. Coba mamah buat gorengan, buat uji coba. Iya ya. Lah, lama amat bikin gorengan satu doang. Ini ya, udah jadi. Buseng, gorengan apaan ini? Hitam begini. Ini bakwan apa ubi ungu? Ya ampun, nyakitin banget sih kata-katanya. Mama udah berusaha semampu mama tahu. Mama udah cari tutorial buat gorengan di YouTube. Tapi semudah itu lidah ayah menyakiti mama. Tega, ayah tega. Ya adalah dia ngambek. Orang ngomong kek kalau kagak bisa bikin gorengan sampai hitam begini. Gorengan Zimbabwe kali ini. Dah gimana ini ya? Mau kagak mau sih ini, gue yang bikin. Ya udah, gue yang bikin dah. Dia yang belanja kalau begitu. Nah, sekarang gue mau ngomong serius ini sama lu pada soal rencana gue ke depan. Menurut lu gue usaha apaan ya yang sekiranya bagus buat ke depannya? Apaan ya? Kira-kira lu mau usaha apaan, Ing? Yah, dalah koplak. Justru itu gue minta saran sama lu pada, biar kita pikirin bareng-bareng. Saya sih punya saran kalau Mang Toing mau. Pasti untung besar dah kalau ini mah. Usaha apaan emang, Meng? Jual beli saldo dana, Mang. Di kampung kita kan banyak tuh yang main slot, pasti laku dah. Sama aja lu mah sama Jali idenya, sesat dan menyesatkan. Meng, lu kagak tobat-tobat, Meng, main slot. Lihat no Jali, akibat main slot kesambar ledek. Wah, kakak. Udah, ngapa jadi ngomongin slot kita? Udah ya, serius mikir. Saya punya ide, Mang. Gimana kalau jualan petasan, Mang? Kan mau bulan puasa, pasti laku, Mang. Anak saya aja beli petasan mulu. Bilang aja biar kalau anak lu beli petasan kagak bayar. Meng, gua udah baca pikiran lu. Kagak, Mang, sumpah dah. Jualan petasan mah musiman doang, Meng. Kalau udah bulan puasa habis, udah kagak ada yang beli lagi. Gue pengennya usaha yang kagak musiman, Meng. Gimana kalau jual beli tisu magic, Ing? Udah kagak bakal gagal lagi, Ing. Soalnya tahun ini tisu magic lagi laku keras, Ing. Yailah, yang beneran lauk kalau ngasih masukan. Mesum banget otak lu. Ya apaan ya? Misi, Gua Bang. kudu mikir keras Bang, ini. isi galon gak, Bang? Bang, isi galon gak? Buset dah, gua kagak diladenin. Kagak dulu, Bang. Udah ngisi kemarin. Bilang dong dari tadi kalau kagak mau. Dah, buang-buang waktu gua aja lo. Buset, tukang galon stres kali ya. Kita lagi ngobrol serius, diganggu aja. Nah, gua punya otak, Ing. Nah, apa nih tuh? Gua lupa lagi masa, Ing. Wah, kakak. Biasa anak siluman, suwe banget dah lu. Nah, gua udah inget lagi, Ing. Gimana kalau lu buka depo? Tapi depo isi ulang air galon, Ing. Nah, saya setuju banget, Mang. Yang penting masih ada kata depo-deponya. Hihi. Boleh juga itu, Uk, ide lu. Nah, ntar lu berdua dah yang nganterin ya. Lah, gua masih siap kalau buat nganter. Jangankan nganter galon, nganter janda juga gua siap. Wah, kakak. Kalau lu bagaimana, Meng? Siap apa enggak? Lah, saya masih siap, Mang. Yang penting gajinya 10 juta ya sebulan. Buset dah, jadi gedean gaji lu sama gaji karyawan. Iya, namanya juga tawar-menawar, Mang. Udah, kalau soal gaji mah tenang aja lu, Meng. Yang penting lu kerja aja dulu. Kalau kerja lu bagus, pasti gua gaji sesuai sama kinerja lu. Makan dapet kan, Mang? Makan dapet siang doang. Malam nggak dapet, Mang. Kalau makan siang sama malam dapet, mendingan lu pulang aja ke rumah gua, Meng. Hihi, bercanda, Mang. Ya udah, pokoknya ntar gua bikin dulu dah tempatnya. Sekalian gua mau renovasi rumah gua. Mudah-mudahan aja bisa maju usaha ini, biar bisa buka lapangan kerja buat pengangguran di kampung kita. Dengan begitu, kagak ada lagi maling ayam, maling jemuran, maling gas, dan maling-maling lainnya di kampung sensasional. Bismillahirrahmanirrahim.